padinan masak takkan najuo. Kamano badan noi badan den kabat tenggang. Tiado kawan noi kawan maraso ibo. Hidui dan kini ko umpamo buruang Jiko kata bang sayo kinilah senteng. Muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Tonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi kurang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dahan tapaso paruanan basang pikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagurau samo gada. Yeah, come on, 1, 2, 3, 4. Bacando buruang badan aco taman nuang anta apopanya bapa mano sambil tagan tuang diara kaki surang diri sambil membawa untuang ayam atau badarai tangi ko sambuang manyamuang jangan ditanya di tujuan kama kaki malangkah menyipakan sungguh kaki dah indah tentuara pangana kasawan tapi tiba di pasar bawah kama urangan dulu yang tapi kini malenga santano baitu nasib indah dan tarui mangalo dia kato Jawa tasisnya sepeda tarui dan kayu tarui bajuang dari subuh ke subuh untuk bisa buktikan tagak surang jo hasil palua. Dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung sayo maradai ba kata bang padinan masak takkan ajuo. Kamano badan noi badan den kabat tenggang. Tiado kawan noi kawan maraso ibo. Hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng. Muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Bandung ratonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dia teh dahan tapaso paruanan basang pikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagurau samo gadang.